Kakav zekonja, baljoca, galonja. Već sam snimao jednom kako vučemo sjeno na ručnim saonima kod Slavka Kovača, a danas idemo malo dalje, tačnije na našu seosku planinu, na Mazalačku planinu, i uzgoj ćemo da vučemo sjeno kod Radomira Pavlovića. Ako ne smršam bar 1 kilu gazeći snijeg i pokoricu, onda ništa danas učinio nisam. Uzaluda ovaj dan, mogao sam negdje ležati u gradu, ispijati kafe. Šalim se, dan je idealan, sunčan, vedro je, nije ni hladno, a evo ima i snijega. Malo umora Srka. Nema, fin je dan. Ko može hodati, fino. Ko može da hoda, dobar je. Može, ima. Pa mi bi mogli naplije zbora. Ajte, omladinci, polako. Da se ne zaboravi, kada neko kaže, stara tadi, kaže, vi kaže, denjaci, kaže, vi ne radite. Pa ne znate vi denjaci, šta je gorski život, gostarski život i ljepota. Evo vidite. Eno vidiš oni sjeništa, evo vidiš na gorenu. Preko 20 sjena eno god. Sve na ručnije su sjena. A ovdje išla igrišta, tu saune, a od ozgo naguže do sauna. A vidimo malo, radošno. Bolje da je negdje da... Da, vrla se spustala bala. Tvoja bobova je bila u onje strane. Ne se išlo na bala, nisam... Tamo na strana gdje sjedneš, a moraš leći da bi sjeo. Pravo se prisloniš uz onu stranu. Išlo na mogu. Jedno. A to se prtljalo, jel, ljeti gore? Prtljalo se u maju, a od ozgo pokrova. A prije su ovu stijere nisu izgulili. Stari. Šta bilo zim s ovcama? Bilo zimovalo ovdje. Prije to od nas su stari, nisam vidio upantio. Ali upantio sam u ovoj kolbi i kad smo prtjali. A ovdje sve žica bila je. I evo stigli smo u Cijepca tu do sjena. Malo je veći snijeg i nema pokorice pa je teže hodati, ali stvarno je lijep dan. I ovo treba doživjeti, bez obzira što nije lako izaći. Evo, osunčana pod snijegom strana Maglića. Evo Borkove kolibe, a sjeno je tu, srećom pa su saune iznesene prije, nismo morali danas na leđima nositi. Ide se za taj, za ovaj. Tu mi smo ovako, samo što smo meni držao ovoga. Ovo ide na srednju. Tu mu je ova išlo na kraj ovdje, išlo na kraj, to je za konja bilo, ovdje na kraj išlo. To neke moderne željezne vile. Srđan pola godine podigne. Njemu one sanke ko haskiju prikačimo.
naručio nas, dakle, u svakom slučaju. A Boga mi Jošanca te ispoštovali, nema mobe izmazočali. Nema, došlo vrijeme Bobo da Jošančani vuku. Cijeno iz Mazalačke planine. To je kraj. Dobro, malo da se nadišu ovdje ovog našeg vazduha. Malo da prečite pluća. To ti je kraj balade. Osjete naše blagodati, fine. Da je dobro bilo, ne bi vi pobjegli dalje. Mi smo mi pobjeli, kako pođe sad. Ja sam eto. Vidiš da se to radi još, ko sretna doba. Niste vi to pobjegli odavde ko glavom bez osjeda. A ne bi ja bez odabranih momaka ni došao. Ja. Eto, provjereni To nam je za sve vrste sportova. opšte poznata priča. Kažu oni na internetu, tamo ovi vuku bolje nego konji. Pa ne znam je li to kompliment ili šta je. Stig. Ne. Čekaj. Jedan. Dobar. Čuvena voda na cijepcima. Jebote. A što ona ne valja okruga? Čekaj, Šta čekaj, što ne valja okruga? Gledaj ovo. Imaju one fotografije što sam ja prije 5-6 godina ovdje slikao, oni naviljci se ovdje poreda. Ajde, Nikola, dobro. Evo ko nam je glavna faca, naš Medo. Evo spremne saune troje. Stara vremena. Ja, Brko, Slavko Kovač i Omer Rikalo. Kad je do usijena, gore. I svežemo goleme. Nijedne bez konja nismo mogli navaliti na sam. I da smo smukli u selo, ja i Slavko ručali, a on što nije mogao ni zalogaja. Jedva ga kuća odveli. Još srećemo te živa isti. Tako će biti. Tako će biti moji Jošak. Tako ćete biti i večeras, nešto, sam da znam. Dobro, bar Slava ne mora spremati večere. Slobodno, samo nek vode ima. Živa istine, gdje kad je do, već se ovako odjužilo, a tvojica moramo nastegnemo, nemoj da je navali. Konja srećuje ovako ono braću. Odmah zovu Slavu, nemoj da slučajno šta sprema. A koliko je trebalo vremenski kad se sapliješ i da se izađe, da se svuče? Pa Boga mi, do predmah se slazilo do Gusela. Dok se iziđe, Treba 2 sata i da se iziđe. treba Boga. Pa valja povezat po 8, 9, nekad do 10 bala i više. Pa svući sve na igrišta. Daj odlak god, pogledaj. Onako košo sve za šugom svući. Za potegu. Se kruži. Zvana potega. I onda na ručne, kad je do u selo. Bogan Fenjer se drži uštali zim da se istobari. Kad se u januaru, ono, dan. I opet niko nije kukao, nije ništa. I to je bila vojska i Moba, i Boga mi je bilo starije. Sajko, Nikola, pokojni, najstariji Đorđo. Oni su najstariji, a išli su. Eno, gdje si je ništa. Zvjezdala se golema. Ovako odjuži moj Jorana, sve tu vlačak, zaledi, odjuži, pa prijednja. Sve ovdje crno od potege. Moja.
Pitaju me cure dame, što ti je modro rame? Što ti je modro rame? Sad mi je jasno. Potega mi izvalila rame. Aj Miću! Ajde. Ajde! Pa nije još da našti malo. Da pomozi mi ti. Lijeko pojmata. Da spravi saun. Ajde. Kakav zekonja, baljota, galonja. Čuvaj se radara, bratio. Gledaj kako lola stara. Se igra sa njima. Gledaj. U vremena stara. Prazna. Lakšesta. I pomogli smo mi još jednom otići. Brkovo da svučamo. Kad ima mjesta upojati. Ima još 3,5-4. Raše, si zadovoljan? Ma kako, ne bi zadovoljan ovako. Boba ovako, sjeno ovako. Ljepota. Ajde. Ne vidimo što je baba radi. Ovdje sam s djedom rakiju pio. Slavo, pomaže Bog, kako si? Dobro je, dobrodošao. Bolje te našao. I kako si? Ma odlično. Slavo, kako nam ti ima? Kako ti? Evo, dobro je. Jel možeš išta raditi ovdje po kući, oko kuće? Pa po kući, vala ne radim, ima neko kjoce. Gledam, kad njih nema je. Možeš se zgotoviti šta i to? Ma more. Gotovi, baba još dobro. Dok se god more još gotoviti, dobro je. To je najbitnije. A možeš li ti jesti? Pa jedem i ja dobro. Eto, to dok možeš, onda te ima. Slobodno. Kad to nema nešto ti je... Malo više leđa me To povijek. dobro, ali dok moraš jesti i spavati, slobodno Hvala Bogu to ti je, pa čuješ da kažem, to te drži slobodno, ja znam. Ništa ti gore nema kad nešto. Moji stari, dok su mogli jesti i spavati, sve je to bilo. Čim to, to je gotovo. To ti ide ubrzanje. To ti je 100% ovo. Slobodno. A koje su tebi godine? Oj, mi imamo puno. 77. Dobro, Nije to srao. Pa jesu, kad se boli, pa majka mi je živjela. Jesu, okej, jes, kad se... 98 puta. A ja, zato ti kažem, nije to nešto strašno, ali... Tebe je Ovan udario, jel, pa zbog toga? Ono nije možda ni Ovan, nisam ja imala tu osporozu, nisam to liječila na vrijeme. Bila sam ja to zaliječila dobro. Nego, ja đavo, a bilo bolje, ja se učini lijekove sve, da nisam to smila nikad. A sam išla kod ove jedne, kod Milanu, Kunća, dolazu stara žena, za ove reumatske bole. I ona meni kaže, ozbiljna ti je bolica, ja mislim, mili Bože, šta ti je to ozbiljno? Ona meni dade lijekovi, a bih bolje, koji prije? Navali operati sve, a prestane lijekov, što nisam smila nikako.
I voda povremeno se i naladiš i šta znam. Počeš je boliti leće, ne mre. Još mi Ivan udario, ni on mene udario da ja nisam upala. Udario iće da odmah ono veće, a njemu ne bi ništa. Nije, zna se, majka ovih godina usijelišla. Baba Kosa, čuj. Zato ti ja kažem, nisu Što neke... kako nije baba? Pa jest. Ali kad bolest, to je druga stvar, ali ti govorim... Volam da kažem, no, nijedno naredna voda. Nijedno je pokojni Gabro, novo više od je trumio pravo. Boga mi ti Slavo nasula ko da smo baš radili. A nešto smo malo... Učat se mora. Nešto smo malo čeprkali. Da pogledaj šta smo.